Venga para acá, señorita, y juro que no la voy a matar. Oh, claro que sí, oh, qué confiable es este señor, obviamente, me lleva a un lugar súper confiable. Se abre la puerta picamente. No puede ser, ¿esta gente qué? Impactante, unos señores trabajando, nada sospechoso. ¡Señores, qué me ¡Ah! ¡No puede ser! ¡El espantaviejas que les quiere contar el lore del Skibidi Toilet! Esta señora no sabe de cultura. ¡Ayuda! ¡Socorro, socorro! WhatsApp. Véngase para acá, güeyita. Estoy tiesa. Ahora no te salvarás. ¡Ay, yo! ¡En ayuda! ¡Diablo, loco! ¡Ay, vale, man! Jefe, parece que le viene a cobrar la plata. Cállate, si no me muevo no me ve. ¿Para dónde están peinados? Hermano, tengo plata. Sí, tení, viejo chamullento. Cállate, te mando ya ves saudita. Sonidos de Batman murciélagoso. No puede ser, vamos, no tengo plata, en serio. Piu, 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 piu. No puede ser si pitieron a uno. Piu, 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 piu. ¡Véngase para acá! ¡Ay, piso! ¡Espere! ¡Piu, piu, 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 piu! ¡Guasa vieja! ¡Espanta vieja! XD. ¡Dame plata, espanta vieja! ¡Gozo! ¡Tengo plata! Dime dónde tienes la plata, ahora. Esa bello es esquivito. Dame la plata. ¿Sabes que esquivito es una serie muy poética? ¡Cállate, espantaviejas! ¡Dame la plata que me debes! ¡Cállate con ellas! Bueno, a comer.